abategera ribaito endera ko bategerera na kurigereria ase TV yaitu ya Kiss FM 94.1 asa mangana YouTube konyora mango sakirai Kiss FM YouTube Sokoro teba subscribe YouTube Kiss FM tari subscribe sakirai Kiss FM TV channel yaitu sacrifice onyora mangana mange chibicha cheito na waje vipindi vyeito vyokufutia sana evingenchera vile gocha egasi negasi onye kwa iwe egasi akikisa nga wakorire egasi ya asubuya na asubu aminifu gento nkeyo gegotoka insebusa nche nagukana nonye negente kenkori nonye nomugati oyo nkori basi mokore emirimo onyore besegera oragere naende oragere mpaka abana somia abana egekogera ekero gwakorire emirimo emiya gwasomire na abana nigo bagocha koba abanto bangio bagokora egasi yobisi egere naria baranyore na barabwa eng'eri yabo engiya.